Kardom, birta pangchang kethan abang neli Rsing Jainti Ketharpi. Kedamtang 2025 aningkan isi tomon langno vang pen Karbi lapen Dimasa angbong kacharvo ajok penang an adai kave Karbi akhei atum apran damnanglo. Labangso aron kethur cheng arong lake Diphu Langmili along henlo lapen angdung kiti lake Charchim Bus along henlo. Labangso aron along apran kedam ahem asor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sika lakh 5 tangka inut along kerap pajirlo. Charchim along kephodun atum anke sika lakh 5 tangka longdunlo lapen Diphu Langmili along kephodun bang 16 atum aphanta non 2021 aningkan angbong pi pajirponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen pangdakponlo. Laso alam karjulong pen Langmili along keso kephodun atum pen lamthe kachiniji aphan Jakhong niphai 23 arni KAT News pen kahumri dam ahut CEM aphan ning kangsam lapen kachoro alamthe kachepaklangpon abirta pangjang lang-ik sinang. Kardom, neli Biren Sing Enghi. Pini neli isi alamthe pen neli puthot nanglitum angno vanglo. Lake lahelo alamthe abangke kadokave ta ning dolang, kadokave ta chini. Ningkan 2005 aningkan ahut isi atemon langno vang pen Karbi lapen Dimasa angbong nangcharvodutlo. Halabangso nangkacharvodut pen ajok penang Karbi akhei atum adai avepin oso bihek pen akesar an penang Karbi atum apran damnanglo. Labangso apran kedam, labangso aron nangkethur cheng lapen kethidun cheng arong pu neli kachini ateng pulo tangte lake ladak Diphu amang ta pu mate Langmili pu ta pu. Langmili along halo. Labangso aphi arong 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 me cholo, monit thilo, angdun kiti pu adim abangke lake Charchim lo. Lasi la Langmili along neli pini vanglo, ladak arat atum kesung alamthe kachiniji aphan lapen penang arni abangke alanglitum aphan kerap lapuson ave. Seta non birta keme abangke lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang alangli aning keme pen, alangli kamatha keme pen puthot alanglitum aphan kerap ponji aphan kengkam kimi chejorlo. Lasi ladak arat atum alangliphan kachoro lapen kachiningri nangji alam ta dolang mene, labangso kamatha pensi neli alanglitum aphan karju ponji si vanglo lapen ke komat ahem si bang ko-an kethi ma labangso alam neli arju ponji si neli vanglo. Lasi neli kechengsi pinso pensi neli arju ponpo, neli nangliphan si arjupo. CEM Tuliram Ronghang pen tumi hetsi nanglitum aphan varsai nangpiponpo mate akerap nangpiponpo. Charchim along kipi ason athasi nangtum aphan nangpiponpo si nanglitum koson puji nang ke birta kopilo pipo? Bikhekoi ke lalo, kedamtang 21st arni. Mane tarik 21 arni, mane Sar Tuliram Ronghang Langmili arat aphan mate kithi la Dimasa lapen Karbi kacharvo ahut kithi atum aphan non kevangji aningkan alongsi alangli labangso atangka piponpo pusi alangli chaklo. Lasi nelitum ladak Langmili helo labangso aron kephocheng lo, lasi alang dak nelitum Langmili kesung pikpik, non matame ahem arit tame ave. Lasi non nelitum dobom tame nelitum amethang alongle phelang patta kedo lapu ta kali. Lasi haladak pen nelitum vangdet pen aphi nelitum aphan da penang ana achiklo abangke lason relief camp ason nangbilo. Laso pen aphi abangke nelitum dak kaprek kaprek atum along longle chohangdunsi ladak nelitum dak nelitum aphan kedo avarsai nangpilo. Lasi nelitum ladak methang haladak kachutuki la kadokave ahem arit me cho-et pen aphi nelitum dak kedo thang avarsai avepin. Lasi non la kesung kepho vekvek atum alangtum kachiningri, ba nelitum kachiningri abangke lalo je non kevangji tarik 8 October achiklo lake kachikimo aprogram dodo, nelitum ta ladak ta Langmili along ta biver. Lasi labangso kachikimo arni aphrang aphrang, pada October tarik 8 aphrang aphrang si labangso tangka kesung kepho vek atum aphan kipivekji aphan si neli Sar Tuliram Ronghang aphan neli choningri parpik. Lapen nelitum aphan ning kepathe, lake nangpivekpo pusi alangli ilitum aphan ning pathelo, lasi alangliphan sitame neli ahin pen tame alangliphan suri akero pilo, lasi nelitum longvekpo pusi nelitum ning thelo. Thelo. Kardom. Neli, nangli halaso ahut alamthe masap su nangthan thek ma, nangli halaso ahut kepho ahut kosonsi kachetong ma? Oh, ahok lo tema, neli abangke, neli hem abangke, neli ongsar si kephodun, Bidya Sing Terang. Lake neli ke police atum along dunveklo, neli dead body ta chihumdunveklo. Hala Anand Teron pen Bidya Terang. Banghini dead body ke neli si police atum aphan nangthapdunvek, nangthondunvek, thana along an bidunveklo. Lapen te sung ta sungpiklo nelitum. Laso akam keklem aphan iphreng arjeng jeng, arvo arjeng jenglo. Office ke hela to khorcha pini puno ta. Lasi non tumi news arjulonglo, theklonglo. Ning karonglo. Ning aronglo. CM sir aphan ta chorupiklo. Lasi sitame nang sose ke nangkipi paprapji aphan abangke choningri dun thulo. Halaso ahut bang ko-an kethi ke? Halaso ahut total ke bang 16 ne bang 18 ne dolo, neli tame ning avedetlo he. Tame neli hem pen abangke neli ongsar inutlo. Mane latum abangke, mane Rongman kechedam pu ma. Kecho movie le he relief camp si do mati nelitum. Sunday Bazar la, Lurangso Sunday Market along si nelitum relief camp nangbi mati. Rongman ke kele dam pen ma latum patrolling nang puri lok ma latum aphan ke ekdom ap hurhur detlo. Accha, lason a-report kelongle ladak laso arong along komatne do ma, a-report? Oh. Police along. Police report kelongle ke la them do, lapen la them do. Neli ti hem apen abangke kethidun abangke bang athom do. Neli hem asor ta thidun lotlo, neli kechobi pon oso ta thi lotlo, ako neli sopi abang ta lata thidun lotlo. Hala anke thidun lot, hala report longle abang. Hala kethi abangke neli sopi aphan abangke me pensi chopon rapdetlo, police report ta labangke longponpedet. Longponpedet. Oh, neli sopi aphan abangke. La. Apa inut apharman abangke aphrang la isi akerap do hala, kesung phodet pen ningkan isi aphi laso kerap lakh thom rap suri phokep labang longdunlo ke di? Hala inut apharman abang longlo seta, hala inut apharman abang longledet. Longledet. Nangli tehem ke do ma mane? Neli tehem ke neli te pen neli te sopi si kethi do. Hala lakh thom ra suri phokep abang longlo ke di? Longlo. Non la lakh pho abang dolang. Lakh pho abang dolang. Non Tuliram Ronghang pen chechaklo akehai manpeng, Karbi Anglong manpeng kedo akehai CM pen chechaklo. Anke nangli pilo alangliphan birta piji? Neli CM sir aphan ke suri suri akardom neli ahin pen pajirlo. CM sir non la sir Tuliram Ronghang bangso sorkar along nangkangni pen ke kengkam kimi nangchejorlo. Aphrang kedamtang asorkar atum sitame lason abirta kengkam nangchejorjilang. Tame non CM sir abangke laso alam aputhak nelitum aphan akeme avarsai nangkevanpi, lasi nangpi ponpo pusi ning thelo. Ning chethelo, lasi non nelitum aphan Phre achiklo tarik nerkep nelitum kachikimo dodo, nelitum kesung kepho atum an. Lasi laso kesung kepho kachikimo me aphrang aphrang le nelitum aphan nangpi thek asonte. Nangpi thek asonte neli ansose alangliphan pine choro parpekji, ba ansose sir sitame mo non aphi sitame anong jume le thotpo, pirthe along sitame chethangdun le thotpo, lasi nelitum aphan un an ke nangpaprapji asonte pusi neli ahin pen choningrilo. Nangli tehem ke komatne do ma? Neli nipi. Labangke ahem pen amatsi, pini lo chevan longledetlo. Mane asarpi buri aphan ne sarpi ke sarpi-olo sitame nelitum chevan tong thithedetlo, la nangkekat ahut ke he. Amatsi sarpi buri aphan ne en un tong thithedetlo, lasi sarpi buri aphan abangke bengthom that kangpet pen amat he. Lasi anke la berenda alongsi, anke ape ari pen amat me plongdetlo, anke ahem pen amat me chorap lap mai ke. Nangtum la compensation longlo ma? Longle. Ai lasi van longledetlo, sarpi buri aphan ke approve avedetlo mane. Oh, police report avedetlo, van longledetlo mati. Amen pilo? Kajor Rongpharpi. Kajor Rongpharpi. Lake rong si kadokave ta chini kadi? Kadokave ta chinilo lake. Sorkari bo gaonbura ta lo lapen rong gaonbura ta chinilo. Lasi neliphan abangke aphrang ta lakh thom ta nangpipedetlo, lapen suri phokep ta nangpipedetlo. Hala approve avedetpo le? Approve avedet ma nangpiponpedetlo. Lasi non neli CM sir nelitum aphan nangpiji pu neli khobor longlo, lasi aphrang le nangpiponpe ta non nelitum a-CM Tuliram Ronghang ke nelitum Karbi an aphan ke kanghon the-o apot neliphan ta nangpiponji pu neli ning chethelo, lasi ning arong parpiklo. Nangli ke? Neli han pen ke neli ke kuhai si ko do le. Alangli Alangli bang hem pen first ko ke kadun-iklo. Mangke alangli bang hem chinghon-o pu ya lo. Mangke laso hem kachingkir dam ma. Ke duari alongsi hem arlo lut choklo duari along. Aphrang conversation longlo ma? Oh, longdun-iklo. Longdun dei. Te non aphi ma longlo la. Te CEM sir pen ke non kadokave ta compensation nangpithupo. Lakh pho pu ke. Nangli ning. Neli ning thelo, CEM sir nangchechak alam ta. Suri suri akardom sitame pilo. Alangliphan, nelitum aphan ansose, jongsi laso poisa nangpi pulote. Nelitum choningri thulo. La nangpaprapji aphansi, mane nelitum choningri thulo. Nangli ke? Neli ke neli sopo ma lo. Sopo ma lo. Aphrang longlo ma compensation? Longdun dosa. Aphrang longdun sopo do, men pilo nangke kichi dun ma ke? Kison Killing. Kison Killing. Ke non, neli Tuliram Ronghang akehai, CEM ahin pen ke nanglitum nangchechak lo mati di. Lasi nanglitum ahin pen kopilo pajirpo alangliphan? Pari ta choro lo. Tumi alam kaningje alam chak jumite lo, lasi neli ahin pen ke choro lo, suri suri akardom neli pajir. Lasi neli ning kangsam lo. Neli kejutsi labangso arong along alap, alangtum aphansi alang alongsi damthupo. Labangso arong along non kedo don ko-ansi kedo? Ladak ke sir relief camp under pinang masi arong ke rong 16. Rong 16 arat. Kona Dotur ya. Dotur ya. Don ko-an non dak doji? A population na don aphai ke don 600 sose chejibom. Rong 16 pen pangrumpet pen ke. Mane pu arong amonit chipupe pin sose. Under relief camp complex pinang ma hedi. Dojam Dotur ya. Ladak kejun alang avarsai. Kejun alang avarsai ke ave. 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 Current pini. Current ta ave. Non bortoman nanghinglo ta ekdom fix kali. Fix kali. Permanent kali. Tovar abang ke lahelo. Tovar abang ke lalo. Nangli no theklonglo ke ya. Lang ahol gari van un-e ya. Kaprek kaprek avarsai. Thang avarsai ta avelo. Avelang. Avelang. Relief camp under nangbikoklo, nangbikoklo. Nangbikok. Sorkar pen akerap, lahai abang ke thang ta avelo. Avelang ni. Ave. Lalo, Langmili arong arat aning arlo alam nangkethanlo, CEM akehai pen lamchak kipi alamthe sitame alangtum aning karonglo. Seta labangso arong along kerap nangji ason abang ke dolang, lang ave, tovar ave, me ave, hem ave, lapuson si dolang. Lasi nelitum sitame isi ning kethe do, kevangji lang arni ke labangso arong aphan sitame Autonomous Council atum pen amek bi ponpo, inghon ponpo, labangso ning kethe abang nelitum ta dolo, lapen kachiningri abang ta dolo. Lasi lalo alanglitum aning arlo alam, alangtum kamatha alam, alangtum ning karong alam, pini nelitum ahin pen alangtum akehai CEM Ronghang asangho aphan alangtum chorolo. Lasi pini neli ladak kevang pen kahumri lapen karju alamthe abang neli daksi ington-iklo. Pini birta pangchang ke lapu-an si kangton po-iklo, dome thakme, kurvangthu.